Osaruemẹ Zowege wan do with Iyore one of Paris. So me, I no understand am really, like, seriously, because he say he get many voice record wey he wan play o. He get many things wey he wan play o. Me, I no understand, my darling people. I go put the video make una listen because Osaruemẹ Zowege dey vex, like, seriously, say Mummy Iyore no suppose to treat am like this. He no go gree. He go make sure say he deal with am. He go make sure say he do this, my darling people. I go put the video make una listen because they say wahala be like bicycle. Na now I dey really dey believe now say wahala e really be like bicycle. I go put the video now, make una listen, my darling people. Anything wey una think about the video, make una leave una comment o, because Osaruemẹ Zowege no wan leave Mummy Iyore. Whether Mummy Iyore get money wey he promise am say he wan give am o, me, I no know. I dey use this medium dey tell una. Make una no dey let anybody dey fight for una again for social media, because if they comot, na so so insult, so so swear, na dem begin dey swear for una. So make una use all those ones take dey get sense o. Make una no just dey listen to only the saga, still dey get sense inside. Thank you. Wa ne ọ deba Iyore ne ọ wa rre uwẹ, ọ kẹria ne ọ rre uwẹ. Uwa hia miẹn vbe egbe. It is not a joke. Ẹ bu ama wẹ khian sẹ. Wa ni deba Iyore wẹ ọ kẹria ne ọ rrọọ. Ne ọ ru yan ru yan. Uwa hia, uwa miẹn vbe egbe. Ẹ bu ama wẹ khian sẹ. The innocent one will be saved. Emwi rhọkpa ẹvbo yan. Ọkhọ ne emwa vbe khian yọ, emwi rhọkpa ẹvbo yan. Ma miẹn uwa ne uhunmwu dan na, uhunmwu ọka la wa ni. Uhunmwu ọkẹria ne ọ rrọọ, ne ọ rre Salt and Water Ministry. You people will pay dearly for it. You are going to pay dearly for it. Except ne ọ ma dẹghe emwi ne imẹ ru ye Salt and Water Ministry. Ne ọ dẹghe ne ọ ta ẹmwata, wa hia wa miẹn uwu khian. Ne ọ to ghe ye uwẹ. Uwa ya, even uwu eko a ma sa ko ma sẹ uwa. Erriọ ọ gha ye. Uwa gha gbe kaka yoyo, uwa gha zẹ osẹ ka sogho. Wa mẹ ne uwa ma na ta ẹmwata. Wẹ, emwi ne ọ ru emwi dan ru. Uwa gha kpe kaka yoyo. Eve, a ko ya họn uwa. Wa ne ọ to ghe ye okhian na. Ke ima ya ne ọ rre evba, ke presenter ne ọ ghi te emwi na wẹ ma sẹ. Ne ọ ma dẹghe emwi ne Queen ru vbe Salt and Water Ministry. U gha wẹ ne u bo ohiẹn eku. Enikaro khian bọ wẹ yo vbe live video ni. U gha wẹ ne u bo ohiẹn eku. Enikaro khian bọ wẹ yo vbe. Vbene I ta erriọ ọ gele a ye. Wẹ live video wẹ wa na ye, u ye mẹ kpa. U gha wẹ ne u bo ohiẹn eku. U wẹ ne u bo ohiẹn eku ye okhian na. I gha ba ta ba sẹ. Enikaro ya khian kpaegbe ne uwa. Ọ khian kpaegbe ne uwa. Ne ọ bo ohiẹn eku. Ne ọ ma na ta vbene Queen ya suse Salt and Water Ministry. Ọ ne ọ ma ta vbene Queen ya rrie oya Salt and Water Ministry. Enikaro khian bọ uwa yo vbe. E presenter ne ọ te emwi na ru iran ma sẹ. E live video wa wa wu yi wa ye mẹ kpa. Uwa ma na ta ẹmwata wẹ yes, e Queen ọ gele suse Salt and Water Ministry. E Queen gele rrie oya ye Salt and Water Ministry. Enikaro khian bọ uwa yo vbe. Enikaro khian bọ uwa yo vbe live video ne uwa rhirhi ru. Concerning mẹ ne ovbi aghan ne okpia. Ẹbo, a ma wẹ khian sẹ. Ẹsẹ wa wa ta vbene ọ yi. Wa ma na ta vbene ọ yi. Uwa gele gbe vbe ọ yi uwa la live video ye yi. Uwa gbe. Uwu eko a ma sa ko vbe ma sẹ uwa. Erriọ ọ gha ye ne uwa. So, eno, e Joy wẹ do sẹrriọ ehẹn. I know, iwinna mẹ wan ma mu mẹ. Ẹ o. Imẹ ke emwi lele ọmwa, ukpo ọmwa gha vuọn nẹ, evba mẹ na do answer. Iwinna mẹ wan, ọ ma he mu mwẹ. Ẹ o. Never write to me one this thing for here. Iwinna mẹ wan, ọ ma he mu mẹ Frank Victor. Ẹ o na. Iwinna Frank Victor ma he mu mẹ. Iwinna Frank Victor gha mu mẹ, ukpo irẹn na vuọn nẹ vbe side mẹ. Because mẹ ma he mwẹ emwi ne imẹ ru ẹre, ọ gha vbe ladian na, ọ ta wẹ ma mwẹ emwi ne I ru irẹn. So iwinna irẹn ma he mu mẹ for now. So ọmọ na never write am here. Ẹghẹ ne iwinna Frank a vbe ya mu mẹ, irẹn wẹ I ka ẹnẹ, ogho, eva, eha, enẹ, isẹn, ehan. Ọ gba vbe ukpo gi iran, erriọ mẹ ya live life mwẹ. Iwinna Frank Victor ma he mu mẹ. For now, ọ ma he mu mẹ. So wa gbẹn mwẹ, ne yọ mwẹ live video. I ma wẹ ne iran rhie igho nẹ. I ma wẹ ne iran yi igho bribe o. I ma wẹ ne iran ru anything ne Frank Victor. No, no wahala for me. A problem egu mẹ vbe ne rhọkpa. Ọ rhie ni, iran rhie ne ọ rhie Sara. A problem egu mẹ vbe ni. But e Joy mẹ do sẹrriọ ehẹn. So I ke sẹrriọ e Joy ehẹn. Uhunmwu okpia, uhunmwu okhuo hia. Enikaro hia. Udazi ne ọ ghe khe mọ ghe vbe ogiasọn. Akpa ma rrie olẹ. Asọn ma bo hian van ẹbo. Ebe emwi uhunmwu hia ne ọ rre evba. Ne ọ mu urhu mwẹ. Vbe I gha tie ẹbọ ni, ne ọ gbe isẹ yọ yeye, Osanobua gha kan wa ekhọe, ne uwa ya sẹ ẹsẹrriọ ehẹn. Akokako ne uwa dia, Osanobua gha kan wa ekhọe, ne uwa ya sẹrriọ ejọ ehẹn. Asọn ma bọ ohiẹn ne avan bu, otọ go ne okpẹvbo ni guan kan ni, wẹ te iran gu ejọ ẹvẹn ẹo, otọ rhiọnmwọ ni, Otọ rhiọnmwọ ni hia, iran gu ẹvẹn, baba, erhuẹn rẹn do sẹrriọ vbe ẹre na. Aghan ne okpe ne okpẹvbo, wa ghẹ gu ẹviẹn, wa ẹbọ kẹ ẹbọ ne I tie ne Joy, wa gie lọghọ vbe owiẹ, wa gie lọghọ vbe avan, wa gie lọghọ vbe avbe iyore. Rhunmwuda wẹ iyore ọ ya khian. Wa gie lọghọ Joy vbe owiẹ, ọ gha dia mwẹ ọmọ uwẹ re vbe owiẹ, ọ gha dia mwẹ ọmwa vbe avan, ọ gha dia mwẹ ọmwa vbe avbe iyore. Emwikemwi ne ọ rhie obọ ye ighe Joy, te ọ gha gba nẹ, te ọ khian yan nẹ vbe eni Jesu. Ọ yan nẹ. Vbe eni Jesu. Emwikemwi ne ọ ghi gualọ vbe agbọn hia fẹfẹfẹ, te ọ gha dia sẹ obọ vbe ọghe ne ọ ma. Unu mwẹ ya tie ẹbọ na. Iye mwẹ ne ọ rre London, ọ vbe do tama mwẹ nẹ ne ivbi mwẹ sẹrriọ ehẹn. Rhunmwuda wẹ ọtuẹn khian ma rre. Ne ẹghẹ mẹ na lọ ruẹ. I sẹrriọ ejọ ehẹn. Unu mwẹ ya do ya sẹrriọ, egbe mwẹ ya do ya sẹrriọ. I sẹrriọ ehẹn rhunmwuda iye mwẹ ni ne ọ rre London. I sẹrriọ ehẹn rhunmwuda okpia ne ọ khian ma rre. I sẹrriọ ehẹn, ẹ i re rhunmwuda Joy. Ao, because Joy, a ba kuọ ru. Ọmwa wẹ ne u ya de yo, wa u gele ya de yo. U ma dẹghẹ na, wẹ te ye obọ wẹ viọ ẹbọ ne Iyore gie wẹ re nẹ, uhunmwu ne Iyore gie wẹ, wẹ na do gha viọ ẹbọ yọ. Iran ru ọdọ tota fi owa gha igbẹti nẹ, ọ do gha rre uwu owa, ọ do dọla aro ye uhunmwu. Wa ni kẹre, wa do gha ye uhunmwu, wa ya viọ ẹbọ ne uwa ma ọkpa ne u ma eva. Wa ẹko, wa ẹko. A gha gie ọmwa wọn mu, a ma sọpọ ne uwa ya ọghọ viẹn zọ ẹre. A na gie ọmwa wọn mu, wọn viẹn, ẹ ma vbene a ya tae. A ma sọpọ wa ya ọghọ emwi iran tie zọ ẹre. You understand? So, enu, asọn vbe avan, a vbiẹ hiọ rre, enikaro ni ghe khe mọ ghe vbe ogie asọn. Ẹ i mu ogbinna igbinna mwẹ, u da zẹ ogbinna, mẹ yọghọ bọ owawa, ọ be guẹga, ọ be kuan biakua. Even emwi rhọba Bible hia ni rre evba, emwa ne ọ ghi mwẹ ku eva nẹ, ne ọ gha danmwehọ mwẹ vbe iguan, wa lahọ. Wa sẹrriọ ehẹn o. I vbe unu mwẹ do ya tie, unu mwẹ vbe ya sẹrriọ ejọ ehẹn. Ẹgie owa ne ọ ye na tọn muẹn, ọtẹn mwẹ ọ khian rhie ẹre ye owa. Unu wa do ya hẹn wẹ, hẹn, ekunni, ọ ma he ra vbe ọ provoke. Ọ ma he ra, even vbe ọtẹn mwẹ ni tie mẹ, mẹ tama ẹn wẹ, hẹn, ejọ Thomas ladian live video. Ẹo.